Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için harika bir tarif yapacağım. Harika bir ilaç yapacağım yani. Öksürük için. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Benim beğenirsiniz. Bu sütümüz. 5 tane hatmi çiçeğimiz var. Şimdi ben bunları kapağını açayım. Geleyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi böyle göz kararı kabımızın içine koyuyoruz. Koyduk. Şimdi içine arkadaşlar 5 tane hatmi çiçeğimizden azıcık ekliyoruz. Bakın hemen oldu. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi bunu böyle güzelce 5 dakika kadar kaynatacağız. Ama ben bilmiyorum. Tam bir anneme sorayım geleyim. Geldim arkadaşlar. 2-3 dakika kaynatıyormuşuz. 2 dakikada demletiyormuşuz. Ben bunu hani iyi bilmiyordum pek. O yüzden hemen şöyle göstereyim. Çok tatlı bir tane oldu. Şimdi bunu böyle cezveye dolduracağız bu şekilde. Ondan sonra kendisi kaynayacak. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Çok basit bir tarif. Öksürüğü kesiyor, yumuşatıyor. Bir de arkadaşlar Himalaya tuzları var. Tuzlanması da denilebiliyor. Onlar çok iyi geliyormuş. Aklınızda bulunabilir. Bizde de var. Size için böyle ilaç tarifleri de vereceğim arada sırada. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.